Peb yuav mus saib rau kuv lub tsev, kuv lub tsev na. Ib pliag no ces peb mus saib, mus saib rau seb zoo li cas. Kuv lub neej kuj txom nyem kawg thiab. Mus saib na. No, tej no los qhov rooj xyoob xwb. Qhov rooj xyoob xwb, txom nyem kawg nkaus li ces peb yuav qhov rooj xyoob xwb. Tej no los kuj txom nyem kawg nkaus, twb tsis muaj ib yam dab tsi los thiab. Txom nyem heev na. Saib. Tej no ces ib tug dev xwb, ib tug dev. Saib, ib tug npua, muaj 14 tus qaib na, thiab muaj ib tug nyuj, ib tug nyuj xwb na. Ob tug dev na, ib tug nyob tom no thiab. Ob tug dev. Tej saum tej no los kuj phem kawg nkaus li. Tej vaj tse no los kuj, tej av no kuj liam tas lawm thiab. Txom nyem kawg peb plaub tug tub. Tiam sis twb tsis paub ua li ntawd ces kuj twb muaj tsis tau, txom nyem kawg nkaus li na. Mus saib, mus saib los hauv tsev na. Saib no yog kuv lub tsev na. Txuas ntxiv no peb yuav mus saib lawm nraum no, saib seb lub tsev no ho liam li cas. Vim tias tau ob xyoos no txom nyem kawg nkaus li na. Peb vaj tse no. Tej no ces twb tu, tej twb tu pleb tag lawm, twb tsis muaj nyiaj kho li na. Txom nyem kawg nkaus li. Hnub no los kuj yog ib hnub uas los los nag thiab. Tej no twb txaus tej tug me nyuam yaus li muaj ib xyoos thaj tsam li ntawd chaw lawm thiab. Tej av tu siab no xwb ces kuj tsis khov pes tsawg. Saib lub qhov rooj ntawm no los kuj xyoob thiab xwb, kuj tsis zoo. Tej tsev no los kuj phem phem kawg nkaus li. Saib na. Tej tsev no ces tej kab no ces ib tug txaus muaj tej tus me nyuam yaus muaj ib ob xyoos li chaw mus lawm na. Txom nyem kawg nkaus li. Ib daim nyiaj los tsis muaj kho li thiab. Vuas los twb tau qhov tas lawm thiab. Ntawm no toj loj tiag tiag. Tej tsev no los txom nyem kawg na. Saib, saib na cov vuas no, cov vuas no ces twb tawg tas lawm. Ib daim tib ib daim lawm xwb. Tsis muaj nyiaj yuav thiab tsis muaj nyiaj kho ces kuj txom nyem kawg nkaus. Nej sawv daws pab saib thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej tsev no liam tas li no lawm na, tej no los vuas tawg tas lawm, kuj txom nyem kawg nkaus li. Tej tsev no ces phem kawg nkaus li na. Nej ib tsoom phooj ywg sawv daws pab peb saib thiab. Tej no tsev no los phem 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 kawg nkaus li ces txom nyem heev na, ua tsis tau thiab ces ntshe yuav lam nyob, lam nyob, thaum twg muaj nyiaj ces thiaj kho na. Tej twg vuas no los kuj zoo li no tag. Tej tsev no vuas los tawg tas lawm na, vuas los tawg tas tej no. Sawv daws pab saib na, phem phem kawg nkaus li. Tav huv lawm na. Tej no kuj yog xov, xov xwb. Tsev txom nyem kawg.